Pertama, pada takassengi angkanaya siapaya nakimate. Ya, yang kedua, taniassengi angkanaya apa saba'na nakimate. Makatalluna, taniassengi angkanaya kemae pattarawanganta. Tena kulle tantu nikammaya. Nah, siapaya nakimate tena kulle tappattantu, kaya niasseng kana, "Nakke siminggu mae umurukku nakumate." Ataukah Allata'ala pole kana, "Sibulang mamako numate." Maka ngai pakkasiatta punna nipongkang maki anjo. Pilang muko, pilang muko, pilang banu, ini nangarapi'mo siminggu mae nakana mate, manna le'birang manne mate. Nah, tena napahongki Allata'ala. Oleh karenanya, nia' tong gassing tau mate tiba-tiba, nia' tong tau mate sallo garring ri parakai nampa mate, nia' tong mate ilalang pakkusianna nampa mate, sesuai dengan apa nasareangki Allata'ala pangngamaseang ri tallasatta, nampa ammaliangki ri ero' kalompoanna ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, taniassengi angkanaya kemaeki lamate. Kajai tau tu bontoa, tu bonto ba'do, anri lassukang, na ri Kalimantan mate. Jai tau a'boya-boya ri je'neka, na ri bontoa mate. Jai tong tau ri bontoai a'boya-boya, na ri je'neka mate. Tena niassengi katte kemae kamateang nasaba' rahasiani Allahu Ta'ala. Iaji pasti tena talamatenta. Pasti lamateki. Siapaya sadia mamaki lamate. Oleh karenanya, ri kamma-kammayane, paralluki sipakainga' angkanaya teaki bawang-bawangi nikanaya tallasa', kibonei tallasatta siagang anynyombaki ri Allata'ala siagang baji' untu' ampasaniasai kalenta lamate. Nasaba' ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Manna kimaki nagappaji matea. Ya, manna bomba tamparang kuburang ngaseng tonji. Oleh karenanya, punna tallasa' inji pasadia lalonji bokong-bokongta, pasadia lalonji senjatata, nasaba' lanalleki anne muka mimbar ri Allah Subhanahu wa Ta'ala landallekang. Nah, punna raji'un, na nigappa baji'ji, mingka punna turja'un, jadi dalam Al-Quran itu ada yang mengatakan turja'un, ada yang mengatakan raji'un. Misalnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Di supaya punya ayat kan, "Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Ini beda. Raji'un dengan turja'un beda. Raji'un tau nipoterang ri Allahu Ta'ala. Tau nipamotere' siagang baji'-baji'na gappa, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah." Ini nagappa nikammaya. Artinya nikamasei ri Allata'ala, naipoterang ri Allahu Ta'ala, naasseng anjo gadana lamangea, durunganna matea. Mingka punna turja'un, tau nipassa. Tau tea motere' intu gassing punna langngadang nampa a'rupa-rupaki antu. Tuli apa, a'ngunga'mi ngapami, anta'le-ta'le posso-posso. Sebenarnya tau tea mate. Tau tea sanna' tau tea naero' mate. Jadi, manna pammatenna injo, Pak, injo pammatenna SMA gassing jammu kemir, tau posso-posso, anta'le-ta'le, ammuncalla matanna. Ya, nipakai ini pa'bali'-bali'ji. Ya, rupa-rupa itu. Anne tette mate. Te mate kan nangai lino. Ika dikana Allata'ala, mateko, pasti mateko. Allemi malakal mauti. Nah, iami nigassing tau punna muka member na mate, maraeng tanja'na. Jadi punna tunja, Pak, kipomporo mau, punna make timpurung, lagi kini tea mami kana gani kana nganu dia. Punna nai' nia' tau kamma-kamma tu, Pak, nia' tu. Punna make attua gassing muncalli matanna. Nia' tong gassing natikang giginna. Nia' tong gassing le'leng mamo rupanna dan sebagainya. Passibalikkana, nia' tong tau punna ngalle baji'-baji', nipadongko' baji'-baji' ri Allahu Ta'ala, karena raji'un, baji' tanang rupanna, kamma tu ta'muri-muri, ya, tangkasa' mamo, loe sareangi lomo-lomo punna lamate. Iaminne tena talamatenta, tapi usahaki, akkusiangki, anynyombaki ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, barang antekamma nakigappa pangngamaseanna Allahu Ta'ala, nikakattuang pa'maitta, sa'genna ammuko membara, kigappa nikana husnul khatimah. Yang kedua, punna mate maki, apami ikatte nigaukang tu tallasaka? Ya. Pertama, tu tallasaka, punna matemi se're tau, matemi se're tau toa, apa, tau toata, anatta dan sebagainya, ikatte tu tallasaka wajibki ri katte ampilappa sinranna, punna injo pangnginranganna. Yang kedua, wajibki ri katte kisambung passari'battanganna. Ya, kisambungi pasingaianna. Punna anjo pasingaianna nabolo ri tallasa'na, kisambungi motere'. Tena angkana sisari'battangki punna tena sisambung, anne sambarang tongi kamma, ibu bapa'ji mate, iammaji mate, patanna barang mate, ana'na ri boko a'besere' barang-barang. Gara-gara barang-barang nabokoi bapa'na, tena singai. Nah, padahal tau toata nakana nipanjakkangko tu barang-barang, ente kammana pila' nupakajarre' passari'battangannu, nupila' singai sikamaseang situlung-tulung, nusipa'boyang baji', tasipa'boyang kodi. Anjo roro'na anjo, jari barang-barang. Tapi sama ri katte punna matemo tau toaya, gassing katte ri boko sibaling puasa. Katte ri boko teta na bonto, teta cadi-cadi. Padahal sukkuruki anne, pertama nasaba' napakalompoki tau toata, makaruana sukkuruki anne nasaba' napasikolaki tau toata, napa'buntingki tau toata, nasareki alassipai pujena, papparampe-papparampe ri tallasa'na, saya kira kakalumanynyangang kami sipatu disukkuru' nasareki tau toata. Ikatte mami, apami le'ba' kisareangi? Iya, gassingka manna juku' sikayu nisala niballiang. Gassingka manna baju silawara' nisala niballiang. Apalagi poeng gassing tongi punna tau toa mate, ka pura tealalo yang ri mae kajariang, mate tau toana, tena male'ba' natoa-toa kuburu'na. Tena tommo nale'ba' napaddoangangang. Nampa baranna anjo ngasemmi. Punna kasara' pake pammopporang, gassing janya nataba ke pammopporang, kam anne, rero'na kucarita kamma tongi. Angkana nia' tau barang-baranna tau toana nangai, pakkalumanynyanganna jero' nakammai, napatanna barang nakaluppai. Runtumi pole ri kuburu'na, kaliungami pole ri romang-romang tau toana, natena le'ba' manna tau toa nasiarai kuburu'na. Padahal sebenarnya iamintu katte ri anrinni mae, bahkan manaki mae kapang ri Indonesia nikammaji. Punna nitarawang taua nipa'bumbungi nai' injo kuburuka. Nampa nisare mesang, sala sijai nisare areng. Angngapaji nipa'bumbung? Supaya naisseng nibatei kana kuburu'. Angngapa nisare mesang? Naisseng nibatei kana bura'ne yareka baine. Angngapa nisare areng? Nanitappung kana manassa tau toaku minne. Ianjo nipakamma nikellai mani siarai, nikellai mani toa-toa. Angkana nia' tongka sisipagana kana tena nattu siara kubur. Memang riolo le'baki nilarang ri jamanna Na'bita, le'baki tau nilarang siara kuburu', ingka tenapa najarre' tappa'na. Tenapa natesa tappa'na ri wattua, sa'genna mallaki anjo Na'bita angkanaya mange ri kuburuka nappala'-pala' ri kuburanga. Mingka nasaba' jarre'mi tappa'na, nia'mo panna'gala'na, api nakana Na'bita, "Fazuruha taruqqul qalb." Assiara mako ri kuburu', assiara kuburu' mako, nasaba' antu annambai tongi pangngu'rangi ri atinnu, pangngu'rangi tongi tappa' ri barambannu. Insya Allah, punna biasa tau massiara kuburu', niu'rangi matea. Mingka punna biasaki mall, nikaluppai matea. Iya, Pak. Itu kan ri mall kan tu, manna gassing, manna mangngaribi nikaluppai, gassing kami lampua rate sijang male'ba' jana tena pada bagi nangapa, gassing mesti terus ji. Maki ri lettong nikaluppai matea. Mingka punna sigara'mi massiara kuburu', nu'rangi matea. Iaminne punna nu'rangi ja matea, insya Allah punna tungu'rangi ri matea, tena antu nangngoa ri barang-barang. Tena antu nangai ma'risi nyawa. Tena antu naka'doro' bawana. Tena antu nasambarang narambang. Apa saba'na? Nasaba' angngu'rangi ri matea, injo kana ikala mateki anne. Iya, la'bokoki ri anja. Kodina tu paeng punna sangnging pada sinyawa nisareangi tau nampa mateki. Kira-kira antekamma punna pa'risi tau nyawana nampa mateki, nibokoi, iami tau tau mate, Pak, Bu, natena tau lari ri matanna manna sitau. Iya, pammatei tonganni. Punna iya tau mate, natena tau lari ri matanna manna sitau, pammatenna antu kana tau mate tena antu pakurang baji'na. Mingka punna tau baji' mantodong mate, manna poeng niapa, manna pa tassara sulu je'ne' matanna. Gassing nakidang-kidang je'ne' matanna. Kidang apa nungarru'? Nakana, "Kuu'rangi." Ma'de, kuu'rangi ri baji'na tallasa'na. Manna apa isi je'ne' rangang ja. Karena baji'na se're rupataua pammateki je'ne' mata. Karena baji'na se're rupataua nikarruki punna mate. Assala' tenaki pitoto. Antu pitotoa gassing telang je'ne' matanna. Kisanna antu pitotoa, Pak, Bu. Marrang-marrangi bawang kana, oh, karaeng salagana, pajikuna, apa, nampa tena lari jadi matanna. Kere ngaseng inne, punna nia' mutu biara passalingang, nabuammi kalenna. Nia' injo manna nabuammi kalenna, marrang-marrang, jami narumpa, jami naritoto. Nampa tena lari jadi matanna. Sinampe' pueng, le'ba' taua a'lampa itu matea, iya pun paling riolo pa'nassa injo. Erang-erang, iya pa'nassa injo. Injo naeranga tau pattimpurunga. Nibagi barang iya pun riolo. A'boya bageang, iami nikana tau tena angngarruki, angngarru' ipantaraji, ilalanga tena nasi'na pa'mai'na. Jari tau kamma pae. Jari kuharap ri katte teaki nangapa ngarru' taua lari jari matanna, tapi niharapkangki teaki appitotoi, nasaba' jari gassing nibuntulu', jari rambang, na tea katte poe napamumbai ri bokonganna.